Bèk keukoh hantom ka eu. Ci peuleumah dek siat nyang ikala lé Abu Syik nyan. So. Ék mungken lagèe Cut Bul sikureueng lapan lahé, han mungken Abu Syik. Nyan bak kapeugah droe keu Abu Syik ureueng Aceh, peue Abu Syik, Abu Syik pukoi ma keuh, cok. Solop. Peue ka neupeugah barang kah leubeh hayeue, ka peugah barang kah branded. Na saboh ipatu gob boh dan na ngon keuh ka pakai ipatu kajak keureuja. I gob bak konter asli bloe, han ka patéh kupeuleumah bukti. Ngon kèe hana peue ka mayang. Ikèe kon awak mita seudeukah bak TikTok ka lagèe kah. Ikah babu gob idéh Kanada. Na ka eu. Nyoe hana trok gaji sibuleuen kah. Na ka eu. Na ka eu watèe kupeuleumah sombong lôn. Ha? Maka jih bèk sok that kah keudéh. Nyan ikah palang salib galak ulèe. Pane na si Abu Syik nyan, cit ka eu na toe woe. Boh cit keuneuk tanyong bak follower lôn, si Abu Syik nyan. Na tom ya eu mai keunoe gampông. Hana, pane na aneuk miet ka jeuet keu bawah naungan Yahudi. Cok! Ié darah kèe han. Kiban cara tabuka. Atra barô, bak pane tabuka. Si Abu Syik nyoe hana eu, pane na babu jih di Kanada. Ka pike awak kah, kah hieu that tajak Kanada. Lagèe lôn lah jak liburan. Na ka eu Abu Syik. Ha, hai. Na ka eu. Ikah nyoe mantong hantom ka pajoh. Beupane na pajoh. Na bui-bui kulét bui gob boh jih peugah keu keureupuk. Na kulét-kulét bui deh, ijih peugah keu keureupuk. Nyang ka peugah siat bak Abu Syik, kayue jak anggota kah malam nyoe aju, detik nyoe aju keuneuk eu ék teuh hayeue that kah. Kayue jak ureueng-ureueng gampông adoe-adoe.